dwi, a dwi wedi bod yn beirniadu un o'r cystadleuaethau i bobl sy'n dysgu Cymraeg. A'r dasg oedd i siarad am bwnc llosg, a da iawn gweld bod Eisteddfod wedi gofyn am dasg lle mae rhaid i bobl siarad. Dyna beth sy'n bwysig wedi'r cyfan. Cawson ni bobl o bob oed yn cystadlu oedd yn hyfryd. A'r dasg oedd trafod unrhyw bwnc llosg. Felly, dyma'r enillwyr. Yn gyntaf, mae Alan oedd wedi trafod y penderfyniad i gau ysgol gynradd Abersoch. Yn ail, mae Cira Jones oedd yn trafod dysgu Cymraeg, ac yn drydydd, mae Katie O'Keefe, sydd hefyd wedi siarad am ddysgu Cymraeg a'r hawl i bob plentyn gael dysgu. Un tip falle, os ydy pobl eisiau cystadlu eto, yw cadw at y dasg. Pwnc llosg yw'r dasg, felly ro'n i'n disgwyl clywed am bwnc llosg, ddim am lawer o bethau eraill y mywydau pobl. Ond diolch i bawb am gystadlu. Oedd y safon yn wych ac mae wir wedi codi fy nghalon. Ond cyn mynd, dwi hefyd eisiau dweud diolch yn fawr iawn i'r criw ffantastig yn y Rhondda sy'n cynnal yr Eisteddfod yma. Hwyl fawr! Shwmai, Kate O'Keefe ydw i, ac rydw i 15 oed. Rydw i ymlaen yn deg yn ysgol uwchradd Pen y Dre Meath y Tydfil. Dweud y fi rydw i'n wrth fy modd gyda'r ysgol achos mae pob dydd yn wahanol, ac rydw i'n mwynhau dysgu pethau newydd. Yn yr ysgol, fy hoff bynciau ydy bioleg, drama ac ymarfer corff. Dweud y gwir rydw i'n hoffi gadw'n haeni ac rydw i'n hoffi pob math o chraeon. Fy hoff chraeon ydy pelroed. Rydw i'n wrth fy modd gyda'r pelroed achos rydw i'n gystadleuol iawn. Rydw i'n chwarae yn y tîm ieuenctid ac rydw i'n chwarae yn y gyngrair A47 dîm. Dydyn ni ddim wedi colli un gêm am 2 mlynedd. Fy hoff tîm pelroed ydy Dregau Celtydd a fy hoff chwaraewr ydy Chelsea Lewis achos mae hi'n dylentog iawn a thal fel fi. Rydw i'n aelod o'r crw Cymraeg yn yr ysgol. I fod yn os, mae'n llawer o hwyl ac rydw i'n fach i helpu datblygu i'r iaith yn yr ysgol a'r gymuned leol. Hefyd, rydw i wedi cystadlu yn Eisteddfod y Rhondda am flynyddoedd, ers bod yn yr ysgol gynradd. Rydw i'n mwynhau mynd i'r Eisteddfod bob blwyddyn achos mae'n ddiddorol, cyffrous, ac rydw i'n dwlio ddathlu Gymraeg a diwylliant Cymru. Rydw i'n hoffi perfformio, yn enwedig actio, ac mae'n ffordd ffantastig i wella fy sgiliau cyfarthrebu yn y Gymraeg. Ar hyn o bryd, mae criw ohonom yn yr ysgol yn gweithio gyda'r Urdd i sefydlu clwb chraeon cymunedol a gaifa pobl ifanc ledled Merthyr. Byddwn ni'n redig o'r clwb a bydd yn fenter gweithio'r moyn magu hyder plant cynradd ac uwchradd sy'n dysgu Cymraeg yn yr ardal. Ar ôl gadael Pen y Dre, hoffwn i astudio bioleg, cemig a Chymraeg lefel A. Yn y dyfodol, hoffwn i fod yn feddyg a defnyddio Cymraeg o ddydd i ddydd yn fy swydd y bywyd cymdeithasol. Rydw i'n meddwl ei bod yn eithriadol o bwysig i ni gyd allu siarad Cymraeg yn Nghymru. Rydw i'n teimlo'n gryf y dylai bob plentyn gael y cyfle i ddysgu yr Cymraeg a'r Saesneg ymrygol ym mob ysgol gynradd yn Nghymru. Yn fy marn i, bydd hyn am gam mawr tuag at nod Llywodraeth Cymru yn ffilon o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Helo, Cira Jones ydw i. Rydw i'n 16 oed a dwi'n byw yn Merthyr Tydfil. Ar hyn o bryd, rydw i'n astudio yng Ngholeg Merthyr am flwyddyn 12 i astudio lefel A Cymraeg. Rydw i'n yr unig berson yn fy neulu i deall a siarad Cymraeg a person cyntaf i astudio Cymraeg ar gyfer tygau a lefel A. Penderfynais i ddysgu Cymraeg achos rydw i'n dwlu ar y pwnc yn yr ysgol o oedran ifanc. Rydw i'n credu bod dylen ni gyd gallu siarad i'r iaith yn rhugl. Dysgais i Gymraeg i gyd trwy fy mynyddoedd ysgol, trwy fy ngwersi a sgwrsiau gyda fy athrawon. Hefyd, rydw i'n gallu ehangu fy ngaifer trwy gystadlu yn yr Eisteddfod ers blwyddyn 7. Yn ddiweddar, rydw i wedi bod yn mynychu caffi siarad Cymraeg yn fy i frecwas bob hanner tymor
gyda fy nosbarth lefel A Gymraeg, a mynychu gigs Cymraeg fel Cizzy Trafod yn fy nref leol. Rydw i'n teimlo'n falch fy mod yn gallu siarad i'r iaith yn gwlad. Trwy gael lefel A, rydw i wedi cwrdd â ffrindiau newydd, a rydw i'n credu fy mod wedi ehangau fy opsiynau gerfa. Rydw i'n defnyddio Cymraeg bron bob dydd nawr. Rydw i siarad yr iaith yn y caffi Cymraeg newydd yn fy nre, hefyd gyda'r Dysgwyr hyn o Gymru a gweithio'r Caffi Cymru. A gyfer yn y dyfodol, rydw i gobeithio i gadael coleg gyda graddau uchaf a mynd i'r prifysgol. Hoffwn i astudio seicoleg droseddol, ond gallu i ymgyfori sgiliau dwyieithog i mewn fy cwrs a gyfer yn y dyfodol. Hefyd, hoffwn i mynd i'r clwb Cymraeg yn yr ardal pan rydw i'n hyn. Yn y ogystal â hyn, hoffwn i fagu fy mhlant yn y Gymraeg. Diolch yn fawr iawn. Shmai. Dwi'n recordio hwn ar gyfer Eisteddfod y Rhondda. A dweud y gwir, doedd ddim yn bwriadu creu ymgais, ond wedyn neithiwr, gwelais i ddarn o newyddion mor drist, ac felly o'n i'n just isio dweud fy naid amdano fo. A hynny yw bod Cyngor Gwynedd yn cynllunio i gair ysgol gynradd yn Abersoch ym Mhenrhyn Llŷn ar ddiwedd y flwyddyn. Y peth sydd wedi digwydd yw bod y nifer o ddisgyblion yn yr ysgol wedi gostwng dros y blynyddoedd o achos y sefyllfa tai. Mae llawer o bobl cyflog wedi symud i mewn i'r ardal o Loegr gan fwyaf i ymddeol neu i brynu tai haf, a nid yw pobl leol yn gallu fforddio byw yn yr ardal mwyach. Felly mae'n lladd y gymuned, achos nad oes digon o blant yno mwyach. Ac hefyd, nid yw'r llawer o'r mewnfudwyr yn mynd i'r drafferth o ddysgu'r iaith, sy'n golygu bod yr holl le wedi dod yn gyrchfan gwyliau Saesneg. Ond o leia, efo ysgol Gymraeg yn y pentre, roeddech chi'n meddwl bod na obaith o bwynt cychwyn i ailadeiladu cymuned Gymraeg. Dwi'n gwybod bod y niferau'n isel iawn ar hyn o bryd, dim ond 7 neu 8 o ddisgyblion. A dwi'n gallu gweld pam gallen nhw ystyried nad yw hynny'n gost-effeithiol. Mae'n swnio am arbed 100,000 o bunnoedd y flwyddyn. Ond y ffaith yw bod y cyngor wedi bod yn codi treth cyngor dwbl ar dau haf ers mis Ebrill eleni. Na, dwi'n gwybod mai dadgalonogi tai haf yw amcan hyn yn y tymor hir, yn lle codi arian. Ond am rwan, mae gynnon nhw'n arian hwn, maen nhw jyst yn anfodlon i'w wario ar yr ysgol. Ac hefyd, gan gair ysgol, mae'n golygu ei bod nhw'n dweud ar ddiwedd y dydd, nad yw cymunedyn gallai dibynnu ar i'r cyngor sefyll i fyny amdano nhw. Sydd ddim wirioneddol o drist. Mae'n jyst lladd y gymuned yn gyfan gwbl. A dydy'r cyngor hyd yn oed ddim wedi rhoi ystyriaeth deg i'r opsiynau eraill sydd ar gael iddyn nhw. Naill ai ffederasiwn, neu ysgol aml safle, er bod dyletswydd gyfreithiol arnyn nhw i wneud hynny. Nes i weld copi o lythyr gan Fred Francis o Gymdeithas yr Iaith i'r cynghorwyr i gyd. A wnaeth y pwynt hwn yn glir iawn. Mae lythyr i'w weld ar ei gwefan nhw os da chi eisiau ei ddarllen. Wel, pwyntiodd o allan hefyd bod yr adeilad yn cael ei ddefnyddio gan gylch meithrin a chylch TAV hefyd. Fel ei bod nhw'n mynd i orfod symud allan hefyd. Wel, Dwi ddim yn byw yn yr ardal fy hun, nag yng Nghymru o gwbl a dweud y gwir. Ond mae'n eglir ar sail adroddiadau bod pobl leol yn wir yn erbyn cau'r ysgol. Dwedon nhw felly mewn ymateb i'r ymgynghoriad gan y cyngor, ond mae'r cyngor jyst wedi anwybyddu canlyniadau'r ymgynghoriad. Ac mae'n just
teimlo fel bod Abersoch wedi cael ei cholli yn y bôn, sydd yn dorcalones. Felly, y gobaith ola yw bydd Llywodraethwyr yr ysgol yn mynd i apelio at Lywodraeth Cymru ac mae rhaid i ni obeithio y bydd y penderfyniad gwael hwn yn cael ei wrthdroi gan hynny. Wel, dwi wedi dweud digon dwi'n credu. Diolch a hwyl. Gwelyniad yn chwarae dan y sef, ysgrifen